Senin aksine ben bugün şanssız günümdeyim. Nagah yaran nasıl? Fena değil. Daha iyi bir planın yok muydu canım benim? Kötü plan yoktur. İşleyen her plan iyi plandır. Sizinle konuşmak istediklerim var. Olur. Önce bir şeyler yiyelim. Sonra konuşuruz. İyice canımı sıkıyorlar. Kimler? Türkler. Ülkene ihanet ettin. Ülkem de bana. Sana inanmakla hata ettik. Bugünlerde kimseye yaranamıyorum zaten. Kardeşim nerede? İyi mi? Şimdilik. Tamam, ne isterseniz yapacağım. Lütfen ona bir şey yapmayın. Atın silahları! At! At! Fethi, ne işin var senin burada? Ne oluyor Eylem? Bu adamlar mı zorladı seni? Fethi, sen karışma. Bu benim meselem. Bu ülkedeki her şey benim meselem Eylem. At silahını. Sakın kımıldama. Ne yapıyorsun sen? O bir Türk askeri. Her kimse. Gençler parti veriyorsunuz ama çağırmıyorsunuz. Bak ben çok mutsuzum bu duruma. İndir onu, indir. İndir. İndirin silahlarınızı. İndir! Kızı da bırak. O bizim. Bizim dokunulmazlığımız var. Hiçbir şey yapamazsınız. O Türk askerine silah çekmeden önceydi. Şimdi biz size dokunuruz. Diz çök. Çök çök. Elleri arkada birleştir. Ver ellerini. Eylem. Geç şöyle. Çaylak. Büyük bir kriz çıkarmak üzeresiniz. Benim adım Büyük, soyadım Kriz aslanım. Rahat ol. Duydun mu lan? Hadi gidelim. Hadi. Kalk. Kalk. Siz harbi kurbağa yiyorsunuz mu lan? Siz de gittiniz adamları tutukladınız öyle mi? Evet komutanım. Fethiye silah çekmişlerdi. Fethi ne yapıyordu orada? Eylemi takip ettim komutanım. Bir sıkıntı olduğunu anladığımda da Ali Haydar komutanımı aradım. Onlar da yola çıktılar. Eylemi niye takip ettin? Komutanım. Eylem Fethi'nin üstüne dinleme cihazı yerleştirmiş. Casusluk yapıyordu. Ne? Karabatak ne diyor avcı? Komutanım kız kardeşini kaçırıp bize karşı tehdit etmişler. Ona rağmen Eylem bizi satmadı. Kardeşine zarar geleceğini bile bile bizi satmadı komutanım. Ne olacak şimdi? Ha? Bir fikrin var mı? Bizi satmadığı için kendi ülkesinde vatana ihanetten yargılanacak.
Muhtemelen hayatın geri kalanını cezaevinde geçirecek. Biz de Eylem'i korursak hayatımızı cezaevinde geçireceğiz. Niye dikkat etmiyorsun Fethi? Özür dilerim komutanım. Başka bir göreve atanmaya ya da istifa etmeye hazırım. Artistliği de elden bırakmıyorsunuz. İstifa edecekmiş. Nereye diyorsun? Adamlar sınırlarımıza kadar dayanmış. Yüzlerce askerimiz kelle koltukta savaşırken. Ne istifası? Sen istifa etmeyeceksin, ben seni göndereceğim. Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ha? Biz bunları daha önce konuşmadık mı? Bütün dünya birleşmiş üstümüze geliyor. At izi it izine karışmış. Kim dost kim düşman belli değil. Bizim uğraştığımız şeylere bak. Yemin ediyorum dağıtırım bu tümü. Bakın ben adam ayırmıyorum. Fethi, Aşık, Yavuz, Ateş. Hepiniz tek bir kişisiniz. Siz bitimsiniz. Kafanıza göre hareket etmek yok. Biriniz hata yaparsa cezasını hepiniz ödersiniz. Ya tek yüreksiniz ya da hiçbir şey. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Komutanım, bu timin komutanı olarak bütün sorumluluk bana ait. Fethi kadar benim de suçum var. Yeterince ilgilenemedim. Onu seninle de görüşeceğiz. Üsteğmen Yavuz. Onu sonra seninle de konuşacağız. Ben üstlerimle istihbarat şubeyle görüşeceğim. Bakalım ne olacak, ne düşünüyorlar? Öğreneceğiz. Sizinle paylaşırım. Karar artık onların. Yüzbaşı Yıldız. Buyurun komutanım. Oturun, konuşmamız lazım. Bu agahın üzerinden çıkan mikro USB'nin içerisindeki bazı bilgiler çözülmüş. Bazıları da şifreliymiş. Üzerine konuşmamız lazım. Anlamıyorum. Onca terör örgütünü üstlerine saldık. Şehirlerinde bombalar patlattık. Durmuyor adamlar. Biz de durmayacağız. Biz de sonuna kadar savaşmaya devam edeceğiz. Beyler. Bu topraklar benim. Nokta. Toplantımızı bastılar. Agahı aldılar. Her işe burnlarını sokmalarından bıktım artık. Ve hala ilerliyorlar. Aynen. Dün gece jetleri bir sürü sığınağımızı bombalamış. Bir sürü adam kaybettim. Ana mühimmat depolarımızdan biri artık yok. Beyler, belki anlamıyorsunuz ama benim de hesap vermek zorunda olduğum insanlar var. Bu savaşa yatırım yapan, milyarlarca dolar harcayan insanlar. Kesinlikle. Bence bu şu anki en önemli mesele. Bir, biz bu insanların gönlünü nasıl alabiliriz? Türklere sağlam bir tokat atarak. Bunlara dur diyecek bir mesaj olmalı.
Güzel. İşte şimdi gerçekten konuşmaya başladık beyler. Beyler. Benim bir fikrim var. 10 ayrı noktayı patlatalım. Aynı anda. 10 farklı nokta. Polis, asker, sivil, yüzlerce ölü, binlerce yaralı. Nasıl? Yapabilir miyiz? Benim için kolay beyler. Sizlere sormalı. Mesajı çok iyi almaları lazım. Kanlı eylemlerle zihinlerine sızmalıyız. Yıldırmalıyız, sindirmeliyiz, korku salmalıyız. Korkarlarsa eteğimize tutunurlar. Sorun şu ki herifler korkmuyor. Korkacaklar. Belki de mesele onların korkmamaları değil, bizim yeterince cesur olmayışımızdır. Bingo. Sayın Büyükelçi haklı. Da sen ne dersin acaba sevgilim? Onların efendisi olduğumuzu ancak bizden korkarlarsa anlarlar. Çolak, bu işi hemen koyulalım. Ben her türlü desteğe hazırım. Ne istiyorsan. Peki. Bana müsaade o zaman. Agah. Kendini topla, yarın konuta gel. Seninle konuşmak istediklerim var. Edindiğimiz bilgilere göre Çolak bazı saldırı planları yapmış. Ekrandaki adamın kod adı Mamik. Mamik mi? O nasıl kod adı? Bu adam öyle bir şerefsiz ki buna o adı uygun görmüşler. Ne gibi bir şerefsiz komutanım? Bu şerefsiz örgütün canlı bomba ağını düzenliyor. Canlı bomba olacakları seçiyor. Onları psikolojik olarak hazırlıyor. Ayrıca genç kızlara düşkün şerefsiz. Tövbe tövbe. Maalesef en büyük zevki çocuk yaştaki kızlar. Komutanım ben bunu diri diri yakarım. Şimdilik o şeref Ateş'in. O adama ulaşmamız lazım. Agah'ın üzerinden çıkan bilgilere göre canlı bombaları topladıkları, eğittikleri bir merkez var. Orayı bulmalıyız. Bizi oraya götürecek tek kişi de Mamik denen adam. Çok dikkatli ol Karabatak. Bölgedeki diğer istihbarat unsurlarımızla irtibatta olalım. Son zamanlarda canlarını çok yaktık. Bu bilgi bize tesadüf gelmedi. Emredersiniz komutanım. Ben hazırlanıp hemen çıkıyorum. Karabatak, bir şey bulur bulmaz harekete geçeceğiz. Duruma göre F-16'lardan da destek alabiliriz. Komutanım. Bir dakika konuşabilir miyiz? Hastaneye gidiyorum. Gel. Ne yapacağız Bahar böyle ya? Ya adam resmen bana mektup yazmış ya. Okurken içim öyle parçalandı ki. Bilmiyorum. Babanla bir konuşalım. Belki insafa gelir. Ya o da insafsızlığından yapmıyor ki.
Ha, keşke öyle olsa, en azından çeker giderim, ne bileyim. Ya ne diyorsun sen ya? Olur mu öyle şey? Ya Bahar, ben kaç gündür onu görmedim, sesini duymadım. Çıldırıyorum burada, deliriyorum ya. Tamam canım benim. Geçecek. Sabret. Ya hiçbir şeyin geçeceği falan yok ya. En sonunda çekip gideceğim, o olacak. Ya sen zaten gitmiyor musun? Gideceğim deyip duruyorsun. Ayrıca baban da bu okul kredi falan bir şeylerden bahsediyordu. Ne oldu? Ya babam bu ara hiçbir şey söylemiyor. Vallahi ben de hiç sesimi çıkarmıyorum. Ya aslında Bahar, benim burada kalmam için bir sebep bulmam lazım. Diyorum ki acaba sizin kampta bir şeyler bulabilir miyiz? Ne yapacaksın ki? Yani orada o kadar çocuk var. Ne bileyim, müzikle alakalı bir şeyler öğretirim. İlla bir şey bulurum yani. Aslında doğru söylüyorsun. Güler ablayla bir konuşalım. Kampta yardıma ihtiyacı olan çok fazla kadın var. Çok fazla çocuk var. Evet işte. Ya onlar için bir şeyler yapabiliriz. Yani yapalım en azından. Yapalım. Yapalım. Demek adam konuşmadı ha? Kim niye yapar bunu annene? Ah be bilsem. Belki onunla bir alakası yoktur. Ne demek bu şimdi? Belki babanla alakalıdır abi. Avcı. Ben daha küçücük çocukken babam terk etti gitti bizi. Hiç mi görmedin bir daha? Neye benziyor onu bile bilmiyorum. Hadi ya. Neyse. Kapat konuyu. Şu eylem meselesini ne yapacağız? Komutanım Eylem bizi satmadı. Hatta bizi satmamak için hayatını riske attı bu kız. Böyle bu işler. Bu kadar mı yani? Bu kadar. Geliyor musun? Yok komutanım. Görebilirsem Eylem'i göreceğim. O iş biraz zor. İzin vereceklerini sanmıyorum ama sen bilirsin. Ne haber Nazlı? İyidir Yavuz abi, senden? İyi. Bahar yukarıda. Tamam. Fethi, dursana bir dakika. Buyurun Nazlı Hanım. Ya bırak şimdi Nazlı'nın falan. Ateş nasıl? İyi. İyi mi? Nasıl iyi ya? Yani iyi derken tek parça halinde en azından. Yoksa üzgün. Çok mu üzgün? Perişan halde. Yemeden içmeden kesildi. Bir yeri bir kemik kaldı desem yalan olmaz. Ya Mutlu oldun galiba. yani mutlu oldum tabii. En azından o da benim gibi yani. Çok korkuyorum beni unutacak diye. Ateş. Seni unutacak. O kendini unutur. Seni asla unutmaz, merak etme. Ha, bu arada... Bu mektubu Ateş'e verebilir misin? Ama babam görmesin tabii. Ya şimdi ben komutanımdan gizli kapaklı iş yapmasam iyi olacak. Zaten mimlendim. Ya Fethi, ne olur yalvarıyorum. Ben bunu başka türlü veremem Ateş'e. Tamam ver. Battık zaten batacağımız kadar. Teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz.
Bana çiçek mi getirdin? Yo. Tahmin etmiştim. Çok incesin. Kapı gibi kıdemli üsteğmeni kapattın. Allah'tan belanı mı arıyorsun? Benim gibi güzel, asil bir doktor sana yüz vermiş. Elim boş geliyorsun. Tamam, bir dahakine çelenk yaptır. Ne oldu? Şimdi hastanenin ortasında gerek yok. Ha, şimdilik kimse bilmesin diyorsun. Hayır da herkesin bilmesine gerek yok. Benim Evren'e aykırasım var. Sen ne diyorsun? Hadi gel Hatice'ye bakalım. Yavuz. Ne oluyor burada? Ben Hatice'nin amcasıyım. Köy muhtarına haber vermişler sağ olsunlar. Kaç aydır arıyoruz. Vallahi ümidi kesmiştik. Arıyor muydunuz? He. Götürecek misiniz? Biz sınıra çok yakın bir köydeyiz. Allah sizden razı olsun. O kadar insana kucak açtınız. Yedirdiniz, içirdiniz, tedavi ettiniz. Vallahi sizin hakkınız ödenmez. Yalnız Hatice'nin tedavisi devam ediyor. Bugün götüremezsiniz. Ziyanı yok. Ben yarın da götürürüm. Tamam. İyi o zaman müsaadenizle ben yarın gelirim. Hadi Hatice. Yarın geliyorum, tamam mı? Ben senden ayrılmak istemiyorum ki. Ben de senden ayrılmak istemiyorum canımın içi. Sen burada mı kalmak istiyorsun? Tamam, o zaman süper bir fikrim var. Neymiş? Bu akşam beraberiz Hatice, sen ben. Yemek yeriz, gezeriz, tozarız, pasta çikolata yeriz, oyuncak alırız. Oley! Ama bu kız hala hasta birazcık. Bunun neresi hasta be? Şuna bak. Pasta çikolatayı duydu, ateşi 25'e indi. İyi tamam. Biraz dinlenelim. Yat bakalım. Yat bakalım. Heh. Ya Hatice'yi götürmesek mi acaba? Niye? Daha böyle romantik bir gece mi istiyorsun? Böyle mumlar, akşam yemeği falan. Hayır, saldırıya uğramak istemiyorum. Biz ne zaman baş başa bir şey yapsak kurşunlar dibimizde patlıyor. Ne yapayım? Hareketli bir gece hayatım var. Şöyle sana güzel, ikinci elden, temiz, bayandan bir espri anlayışı bulsak böyle tadından yenmez. Hadi akşam görüşürüz. Hadi. Bir şey anlattı mı? Diğerleri de kabul etti. Sizin askere sokulmasını istemişler. Kız da kabul etmemiş. Sonra da kardeşiyle tehdit etmişler. O da yapmak zorunda kalmış. Evet. Komutanım. Girebilir miyim? Hayır. Emredersiniz. Aslında çok değerli biri. Bölgeyi biliyor. İngilizce, Fransızca, Arapça, Kürtçe biliyor. Yakın dövüşte de uzman. Çok da iyi silah kullanıyor. Hapse girmek için de çok genç. Açıkçası böyle bir elemanım olsun isterdim. Annesinin Türk olduğunu biliyorsun değil mi? Evet. Fethi. Emredin komutanım. Görebilir mi? Kısa süreliğine.
Nasılsın? İyi. Sorgu devam. Sen? Bekliyorum. Görevden alınmadın değil mi? Henüz değil. Benim yüzümden hepiniz az kalsın ölecektiniz. Kendimi asla affetmeyeceğim. Ben sonuç odaklı bakıyorum. Neticede hepimiz nefes alıyoruz. Seni çok özleyeceğim. Ben de. Kendine iyi bak, olur mu? Sen de. Sürem doldu. Görüşürüz. Görüşürüz. Adamla burada buluşacağız. Dikkatli ol. Bu gece dolunay var. Dikkat etmezsen kabak gibi parlarsın oralarda. Tamam. Helikopter ne zaman havalanıyor komutanım? Yarım saate. Bir saate kalmaz orada olurum. Koçum dikkat et. Oralarda tek başına. Eyvallah Keşanlı. Tek değilsin. Allah yar ve yardımcın. Amenna. Tamam. Ben gideyim o zaman. Biraz işim var. Abi çarşıya mı? Ben de geleyim. Boncuğuma bir hediye alacağım da. Yok. Benim başka bir işim var. Alo. Oğlum. Ahmet'im. Canım oğlum benim. Maşallah ya. Baksana. Buyur. Sana. Hayvan gibi kapattın beni buraya. Hayvan gibi yaşamasaydın sen de. Sana yiyecek bir şeyler getirdim. Senden hiçbir şey istemiyorum. Delirtecek misin sen beni ya?
Ya sen ne istiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne? Anlamaya çalışıyorum. Bir insan nasıl olur da insanlıktan vazgeçer? Şeytanın esiri olur. Onu anlamaya çalışıyorum. O zor biraz. Benim yaşadıklarımı yaşamadın. Ne yaşadın? Acı. Acı. İnsanlar acı yaşadıkça olgunlaşır. Aşağılık bir katile dönüşmez. Benim ne yaşadığımı bilmeden sakın beni yargılama. Tamam. Anlat o zaman. Ben Yıldırım. Ateş mi adın? Ateş, kül, yangın ne istersen onu söyle. Eleman nerede? İçeri giremeyiz. Silahlı adamlar var etrafta. İçeri girmeyeceksek ben niye geldim? O adamı alıp sorgulamam lazım. 6 aylık mısın? Ne diyorsun oğlum sen? Mamik denen adama her gece bir kız getiriyorlar. Birazdan önümüzden geçecekler. E'si adamları ayıklayacağız, kızı kurtaracağız. Pezevenklik yapmam ben. Saçma sapan konuşma. Kim bilir kaç kişi o kıza tecavüz edecekler. Merak etme, kızı kurtaracağız. İçeri girmek için illa kıza mı ihtiyacımız var? Mecbur. Başka gelemeyiz. Bak, bunlar büyük bir şey planlıyorlar. Bir sürü adam topladılar. Bir yeri patlatacaklar. Bak sana peşin peşin söyleyeyim. Kızı alıp içeriye girerim. Eğer biri kıza iyileşmeye kalkarsa hepsini delik deşik ederim. Herifi konuşturdu. Ne yaparsan yap. Ne zaman gelecekler? Birazdan gelirler. Babam çok erken yaşta felç geçirdi. Neden? İşkence görmüştü. Annem, 3 kardeşim bir başımıza kaldık. Paramız yoktu. Açtık. Sokağa atıldık. İş aradım, bulamadım. Annem hastalandı. O zaman örgütten birileri yardımcı oldu bize. Kimsenin uzatmadığı yardım elini onlar bana uzattı. Annem hastalandı diyorum. Anlıyor musun? Babam bir arkadaşı vardı. Yardım istedim ondan. Tecavüz etmeye kalktı bana. Bana başka şans bırakmadılar. Çaresizdim. 3 kardeş. Biri 4 yaşında açlıktan ölmek üzere. Örgütten başka çarem kalmadı. Çaresizdim. Sen herkes böyle mi doğuyor sanıyorsun? Bak. Yardım et bana. Çıkar beni buradan. Teslim olacağım. Gerekirse itirafçı da olurum. Lütfen bana bir şans tanı.
çözecek misin beni? Seni çözmem için daha iyi yalan söylemelisin. Baban hiçbir zaman felç olmadı. Dosyanı okudum. Hayır, üvey babamdı o. Tabii tabii. Sen biraz daha çalış. Ben yine gelirim. Allah belanı versin! Allah belanı versin! Ya daha ne kadar tutacaksın beni burada? Geberteceğim seni! Yemin ederim kafanı keseceğim! Hatice sallamak ister misin? Evet. Hadi gel bakalım. Pandayı da sallayalım mı? Ha? Koyuyorum bunu. Hoppa. Pamuk şeker. Alsın mı Yavuz abin sana? Evet, çok isterim. Hadi gel. Merhaba. Hoş geldin abi. Hoş bulduk. Bir tane alabilir miyiz abi? Hangisini alırsın? Fark etmez. Allah bağışlasın. Çok şirin maşallah. Al prenses. Sağ ol. Dur lan kadın var. Yazılalım mı? Bayan. Yalnızsınız, size eşlik edelim. Ne diyorsun sen be? İstiyorsanız 2-1'e atalım. Hayır yani bize de geçebiliriz. Arzu ederseniz. Bakın şuradaki bey benim kocam. Eğer gelirse çok kötü olacak. Maksat bu güzelliğin yazık olmasın yani. Ne oluyor burada? Hiçbir şey yok bak. Sadece birkaç tane serseri. Tamam tamam, Türkiye güzeli gibi kız. Gitmiş pamuk şekerle çıkıyor. Aynen. Tamam. Tatsızlık çıkmasın ne olur. Tamam sen çekil. Yavuz lütfen. Sakinim ben. Sen çekil konuşacağım. Çekil ablacığım, çekil. Siz ne biçim delikanlısınız? Sizin ananız bacınız yok mu? Var. Ama onlar bu saatte sokağa çıkmaz. Çıkarsa ne olur? Pek hoş bakmıyoruz be abisi. Hadi gidin elinden bir kaza çıkacak hadi. Öyle atarlı giderli konuşuyorsun. Ömründen ömrü gidiyor. Gel lan buraya, orospu çocuğu. Anne bir küfür edemez. Yavuz tamam. Tamam Yavuz. Yavuz. Bırak! Abi yeter, tamam. Abi dur. Abi tamam yeter. Yeter. Tamam. Koş koş koş. Ne yaptım ben? Bahar! Bahar! Ne Bahar ne? Nereye gidiyorsun? Cehennemin dibine. Ya sen ne yapıyorsun ya? Dışarı çıkıp bir keyif yapalım dedik. Yaptığına bak. Adamlar sana asılıyordu görmedin mi? Ne yapsaydım? Uzaklaştırabilirdin. Askerim derdin anlarlardı. Ne demek şimdi bu ya? Çocukları bile isteye dövdün demek. Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun? Psikopat mıyım ben? Psikopat değilsin ama olmaya çalışıyorsun. Ayrıca ne var biliyor musun? Anneni o çocukları öldürmedi.
kısa, hadi gel gel. Ula. Oha! Gel hadi Uçmuş bu, uçmuş. Azıcık boynu kısa, hadi gel gel. Hadi gel gel hadi. Ya sen kimsin? Hey, ne yapıyorsun burada? Oba! Gel, kimler varmış, kimler? Şimdi bak, 3 diyeceğim, başlayacağız, tamam mı? 1, 2, 3. Benim yarım çok güzel, hadi gel Sen kimsin, kim? Azıcık boynu kısa, hadi gel gel. Ya sen kimsin? Ben Türk askeriyim. Özel kuvvetler. Operasyon yapmaya geldim. Hepinizi öldüreceğim. La uçmuş. Hadi. Tipli asker mi olur ya? Ne dedi bu ya? Bir dakika. Benim tipimde ne varmış kardeş? Vallahi ne yok ki. Hayır yani tipimde ne varsa bana söyle, benim de haberim olsun. Onu diyorum işte, ne yok ki kardeş. Ateş ne yaptın ya? Kusura bakma birader. Biri tipimle ilgili bir şey söylediği zaman uyuz oluyorum. Sen bunlarla ilgilen. Tamam. Lütfen beni öldürmeyin, yalvarırım. Bacım korkma. Benden sana zarar gelmez. Korkma. Bak ben Türk askeriyim. Yalan. Yalan değil bak. Sen Türksün. Evet. Türk'üm. Kurtuldun. Sen Türksün. Türk'üm korkma. Seni kurtarmaya geldim. Sen Türksün. Tamam bacım. Tamam. Tamam bacım. Tamam benim bacım. Ağlama. Hepsi geçti. Korkma. Hepsi geçti. Ben varken artık sana kimse zarar veremez. Ama beni dinle. O eve girmem lazım benim. Bana yardım edeceksin. Ben senin yanındayken Allah'ın kulu senin saçının telini elleyemez. Sana söz veriyorum. Tamam mı? Ben size yardımcı olurum. Ne isterseniz. Tamam. İçeride kaç kişi var? Bir dediler. Mamik mi? Evet. Diğerlerinden duydum ben de. O adam çok zalim, dövüyor sürekli kızları. Tamam. Korkma. Ben varken kimse sana zarar veremez. Tamam mı? Dayıoğlu hadi acele edelim. Köylerden filan zorla kaçırıyorlar bu kızları. Sonra da hepsinin ırzına geçiyorlar. Köpek herifler. Karadeniz'de gemilerin mi battı kızım? Yok babacığım. Aşırı mutluluktan iştahım kesildi. Kızım, kaç gündür doğru düzgün bir şey yemiyorsun. Yesene. Çok kilo almıştım anneciğim. Yeni bir diyet buldum, onu deniyorum ben de. Annene dalga geçme kızım. Sonra bozuşuruz. Ben sizin canınızı sıktım herhalde. Kusura bakmayın. Nazlı. Kızım. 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 İyi misin kızım? Dur kızım. Bir doktora mı gitsek? Evet tamam geçti. Öyle bir an başım döndü. İyiyim şu an. Tamam kızım sen yat. Yat dinlen biraz. Ya tamam geçti.
Ben biraz yalnız kalabilir miyim? Eğer bir şey istersen bize seslen, tamam mı? Kendini kötü hissedersen falan. Tamam. Yine bir kişi olacaktı burada. İstemem bunu. Götür. Gel, seni beğenmediler. Hele dur bakalım. Sen ne tatlı şeysin öyle. Ha? Kıpırdayan olursa beynini önüne dökerim. Gel lan buraya. Bir kere soracağım. Canlı bombaları nerede topluyorsunuz? Sınırdan 10 kilometre içeride. Fabrikada. Un fabrikasında. Kalk. Tamam. Tamam. Geçti. Geçti. Kalk. Çabuk. Aldım abi. Bacım, tamam. Hepsi geçti. Ağlama artık. Tamam mı? Hepsi geçti. Kız sana emanet. Anlaştık. Kızı al buradan gidin. Ben de buradan gideceğim, tamam mı? Tamam. Hadi çabuk.